Oriane Tohata, Tapukama Parmenggota, Maridde Mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohok goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goarni todi parbadia nato mapalangit doho tanon. Amin. Songonoddo di do Tuhan Yesus, Roma hamu tuahu hamu akkana luja jalana sorat, hupasonang pehamu, buat hamu ma augakku tu hamu, guruhon hamu ma sianau, hai nalabot doahu jalana serek marroha, asa dapotan paradiana hasonangat todimuna. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panodang nasitong, namanodangi ganut jolma na deportibion. Sodak kemabuhim Tuhami, jala perbadiai marohanami, asa hutadahami daran hanguluan marhitesiani, say rajai mahami, asa unang manibil hami siya dalan nasitongi. Ale Tuhan Jehovah, patotong marohanami marhapor siyaw tuho, marhite-hite todi parbadia. Amen. Maridde Mahita. Yesus
Tatangi homa patin edebata di minggu sadarion, ima pati perjolo doho lapatanna. Pati perjolo, ahu do jahuba debatam ninna debatata, dang jadi maraku ahu bahenommu debatam. Dia do lapatan ni oddo, ikonu biar rohatta jala humolong, jala upos mida debata, asa mida nasana adong. Ido sahana atong rap mangidu gugu mahita siat Tuhan debata. Ali Tuhan debata, saya pergugui mahami, mamulahon na humbatu patikmi. Amin. Mari demahita. Tatapotima dosata martang yang mahita. Ali Tuhan debata pergugun nasa tudusan jala amanami. Hujau hami do guar muda badiai. Alantara gugu hami marningo dosa nami. Saya maras ni roha mahol mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe siya namate. Namanay tu benua gijang doho mangodihon hami. Asima roham di hami. Saya patotong madihami roha hamolateo tuho. O to di parbadia, pangapul di namarsa roha. Pamalum masaluh na bernit binahin ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon loman ni roham. O do perhatian ni nasa asini roha. Saya unang tulak hami. Saya tangihom mahami. O ale debata ama. Anak do to di parbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasa ni dosa. Roma hamutuahu asa mangulu to dimuna ninna Tuhan Jahuba. Tung sura rarado sa muna songo bunga dakdap botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abihasubba gabe songon hapas do muse. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Mari demahita. Tuhan
Hatan di debata, trupo epistel di mingguta sedarion, iman atas surat di Kolose sada, memukasian ayat 24, 1 sia, tajahama marsika sorin. Las dorohak kunungaing diaka hapor suhokku, nahu mokopamu, jalamar hitesiat dagiku, hugohi nahurang dope, diaka natinau ni Kristus, humoko dagingna ima huriai. Nagabe pahala doni ido, pembantu pangarodoti nibata, na pinasat na tuaw, imana magoi hata di debata nangniham. Ima hahomion, na buni na jolo siya mula ni mulana, marsudut-sudut, alay nungaing di papatar do tuwaka na badiana. Ay tunasida dunay maputohon ni debata, surumi, hamulion, di tong-tongan ni angka parbidu, ima Kristus di bagasan hamu, si horhon pangiringhon si hasangamu. Ibana do hubaritahon hami, hupaingo jala huajari hami, nasa jolma dinasa habisuhon, laho pajongjong ganut jolma ripas di bagasan Kristus. Ido hahuajon madongan parukilon, marguru tuhagogon, nasogog Ido sahakna. Martua do na tumangihon hatan di debata jalno peopsa. Amin. Mari demahita. Tidak ko mahaporsiaw tay, songon na hinatindak ko ni donganta sa haporsiaw di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dusan, nato mapalangi dohotan. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, ima na tinubuhon si Maria, nagabe-gabeya siya to di porbadia, adorang sohabuhan. Ido tuhatta na tumaw na birnit di pangmuman ni Salatus. Na matetarpajal lo ibana di haw pinarsilang. Na tuat tubanuturu dung ditanong. Na mula mangulo di hari patuluhon. Na manay tu surgo lau hudul tu siyamun debata Jehovah. Na manay pargugo na suatu dosani. Di sima ibana pa'y mamulak sogo tu tanaon. Manguhumi harana mangulo do na mate. Au porsea di parbadia, jaladong sada huria na badia, huria topan hala Kristen akan badia, doh dahsasan ni dosa, doh diatai na mandok, mula mangulu sugu daging ni hala nang mate, doh dianguluan na surasuda. Amin.
Tapi gema edi puji-pujian sian kor SPH.
nama sari huriata. Shalom. Diiringi titing huria manang warta jemaat Minggu Septuagesima 16 Februari 2025. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, Anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus. Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, marhaposan tu Jehovah maho sian nasaroham, jala unang marpangusadean ho tu pikiranmu sendiri. Sai ibana ma tada dinasa dalammu, asa ibana patigor akka dalammu. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu, dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Akuilah Dia dalam segala lakumu, maka Ia akan meluruskan jalanmu. Nama ragam, sada, situa mamongoti obas pensiun. Songon nang tinitikon na di hari Minggu na salpu, dinanaeng mamongoti obas pensiun ma amang situa LB sihite. Di minggu sadarion papungutupak apresiasi dohita, marhite amplop si pamasuhota tu kantong 2B. Jala tupak tu dana sosial huria na tapatupa na sailaon, masohot majolo. Udut tu si di minggu tanggal 23 Februari 2025 naro, di permingguan pukul sia 30 wabarhotota manasida mamongoti obas pensiun. Jala patu pauma pertemuan di hari Minggu tanggal 3 Agustus 2025 rapak dohot situa nanaing pensiun. 2. Bonatown Distrik. Di hari Selasa tanggal 10 Februari 2025 maringanan di Sopo Marpikir di Patupado Bonatown Distrik 8 DKI Jakarta hina suhutoni punguan inahanna distrik. Borhak do punguan inahanna ni huriata laho madohotisa torokna 37 halak. Tolu. Rapat koordinasi Dewan Seksi Dohot Punguan Kor. Marhite titingon pinabotohon ma tu pengurus Dewan Seksi Dohot Punguan Kor na terkait tu penggunaan ruangan dalam berkegiatan di hari Minggu tanggal 23 Februari 2025 pukul 12 WIB di Patupado rapat koordinasi. Rapat pertama hita madohoti rapoti laho patupa haulion di Pakobasiota di Huria. 4. Seksi Remaja. Dalam rangka pembinaan rohani bagi anak usia remaja di tengah keluarga, serta meningkatkan persekutuan yang dimulai dari lingkup terkecil yaitu keluarga. Pada minggu keempat setiap bulannya atau minggu tanggal 23 Februari 2025, diberitahukan kepada setiap orang tua yang memiliki anak usia remaja agar hadir mendampingi anaknya pada ibadah remaja pukul 15 WIB. 5. Seksi Kesehatan. Untuk mendukung program seksi kesehatan terkait pemeriksaan kesehatan dan donor darah, Seksi Kesehatan membuka loket pendaftaran yang bertempat di depan Pertukuan Lansia. Onom, pertemuan profesi Seksi Kesehatan. Pada Minggu tanggal 23 Februari 2025 pukul 12 WIB bertempat di ruang aula akan dilaksanakan pertemuan profesi tenaga medis dalam rangka melayani kesehatan di Huria. 7. Pangebation Huria. Di Minggu sadarion borhat do paduan suara napiri mengebati dongata sahuria di HKBP Tanjung Priok Timur. Laho patupa persauran huhut madohoti permingguon
niuluhon ni amang Pardita Resort. Walu, titing marbagas, titing parjolo, naeng majalo pasu-pasu marbagas ma, Fernando Silalahi, anak ni amang Resman Silalahi nahinan, tubuh ni inang Jeniar Elfrida Borusiaturi, Sian Huta Jalan Tanjung, RT 008 RW 05 nomor 14 Ciracas, WIK 15 Ciracas 2, Huria HKBP Cijantung. Dohot Orwana Lisdarida Pangaribuan, Ruas Naposo HKBP Cijantung, Boruni Amang Maruhal Pangaribuan Nahinan, Tubuni Inang Rotua Borusiregar, Sian Huta Desa Gasaribu Laguboti. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 1 Maret 2025 di HKBP Cijantung masuk pukul 10 WIB. Sia, parguru manghatidakon haporsiaon marsangga-sangga. Mamukka minggu sadarion gabe ruas parguru makatidakon haporsiaon marsangga-sangga ma. Sia titik sada, Yesi ukuniar boru ambarita, naro sian Gereja Betel Indonesia, alamat Jalan Duku 5, Gang Poli, RT 006 RW 04. 9.2 Maria Fitriani Boru Silalahi, naro sian Huria Roma Katolik, alamat BTN Gadung Permai, Blok H 23 nomor 24. 10. Ruhut Parmahanion Dohot Pamisangon Huria Manang RPP HKBP. Hobartu Panakasion ni Pinatupa ni Parhalado, Mamuka Minggu Sadarion, Hona Ruhut Parmahanion Dohot Pamisangon Huria Ma, 10 titik sada. Albert Hot Asi Simangusong, anak ni Amang Abner Simangusong, tubuh ni Inang El Boru Silalahi nahinan, siala majalo pasu marbagas di Huria Nasosapoda Dohot HKBP, alamat Jalan Kenanga Kalisari, WIK 20 Kalisari 5. 10.2 Bernard Agustinus Siahan, anak ni Amang Suman Siahan, tubuh ni Inang Er Boru Marpaung, siala marhasohotan tu ugamo silom, alamat Gang Gebras, Susukan WIK 3 Susukan 1. 10.3 Esra Sulianti Gultom, Boruni Amang Bongsu Gultom, tubuni Inang E Boru Sinaga, sialo majalo pasu-pasu marbagas di Huria Nasosapoda Dohot HKBP, alamat Jalan Tanah Merdeka Gang Asgo 1, RT 010 RW 03 nomor 24 A WIK 21 Susukan 2. 10.4 Keluarga Jimmy Saud M. Siaturi, Inangi S. Boru Sinambela, Sialapida Huria tu Gereja JCC, alamat Gang Dewa, RT 012 RW 07 nomor 100 WIK 4 Ciracas Sada. 10.5 Jerry Patterson Siregar, anak ni Amang Hokkop Siregar, tubung ni Inang P Boru Butar-Butar nahinan, siala marhasohotan tu ugamo silom, alamat Jalan Haji Baping, WIK 10 Poncol 2. 10.0 Rumantina Boru Siregar, anak ni Amang Hokkop Siregar, tubuh ni Inang P Butar-Butar nahinan, siala marhasohotan tu ugamo silom, alamat Jalan Haji Baping, WIK 10 Poncol 2. 10.7 Raya Leonard Sitopul, anak ni Amang Joni Sitopul, tubuh ni Inang M Boru Panjaitan, siala marhasohotan tu ugamo silom, alamat Jalan Haji Baping, WIK 10 Poncol 2. 10 sada ucapan terima kasih. Marhite titingon
Huria pasahaton mauliate tudongata nasian wik 12 sentek manunggal. Naung pasahaton 1 set bunga altar di Pareminggota sadarion. Songonima titing na masa di tonga-tonga ni huriatta di bagasan na sa mingguon. Aka titing na asing, boy mata jaha di lembaran titing na adong di hitabe. Sai di pasu-pasu di batama hita, di sude panggulmiton ni ngoluta horas. Tapi gema edi puji-pujian sian kor lan sian.
puji ma Tuhatta, mari demahita laos tapasahak ma peliata sadaa doho sadabi. Amen.
Dame ni debata na sumurung, sian salihut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita salihutna. Selamat hari Minggu. Selamat beribadah di hita salihutna manginang, suang songoni namarnida manang mangihuton, marhite live streaming. Hatani debata nama nungguli parmingguota di bagasan sadarion sian Jeremia 10 ayat 12 rodi ayat 10 songonon ma didok disi tapa ihut ma di bagasan rohat tabe. Oi habangsa ni hamuliaon hatibon sian mula-mula hajong-jongon ni habadiaon nami. Ale Jehovah hodo pakirimon ni Israel saluhut akan namana di koko gabe tarurak akan namarbalik sianau ikut tersurat goarna tutano ala tinadikon nasida mual ni aik hangoluan ima Jehovah. Sai homa pamalumau ale Jehovah asatung malum hukilala. Sai homa mangurupiau asatung dapotan pangurupio nau. Ai hodo puji-pujioku. Idama akan nasida madok tuau. Di dia do hatani Jehovah. Waroman yan nuaing. Alayang guau dakku sosoton gabe parmahan au mangihutoko. Jaladaku halo mohon ari na marjiai. Hodo ubotosa. Hatanaruar sian bibir hupe patardoi di jolo ni bohim. Unang tung gabe hasong gotoko diau. Hodo haporusaku diari hasusaan. Ikot tarurak nian akan namangaliliau. Alai unang tarurak angguau. Ikot tarsonggot nasida. Alai unang tarsonggot angguau. Paroma tu atas nasida ari hinamago. Jala silopit 2 habipidom nasida. Ido ianggo sahatna. Huria ni tuhata na inaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molo say tapamanat amanginang, madjaha bibiltai, marnida, marasing do pajawon na sahat tu akapanurirangi. Songon goarnaido daina. Hobar tu guarnaido aka panurirangi sipata di aka ulaw nai. Alay laos hobar tu pajawon naido tong aka rupa ni ulaon ni nasidabi. Di pajawon ni debata manginang di si Jeremiaon di patudu hodo aka muruk ni debata tu bangsoy. Jadi molo tajaha amanginang akabidu na asing di Jeremiaon. Tarida madisida da holan namar dosa be bangsoi ubahen namar piar-piar muruk ni Jehovah maradopon bangsoi. Nunga didok hata si pasingot tu nasida marhite panurirang nai. Dipaingot nasida asamu banian. Dipaingot do nasida unang madabu nasida tu habuangan Babel. Alai dang ditangihon suara ni Jehovah marhite panurirang nai. Songonido si pata hape amanginang nangulu ni hajol maoni dia kanatoras manang sudut na tumua maradopon anak kon nabe. Molo adong nahurang migor hatop do kanatoras manang sudut na tumua pahingoton akadakdana. Tiap hari do ra dilehon aka hata singot-singot tu akadakdanak. Asa boha, asa selamat. Asa denggan parnguluan na. Makatai bakso donian tokinon. Makatai bedua arsik do. Ale tiba-tiba do masuk hata si pasingot. Ima haroa akan natoras. Memang digoari do akan natorason aka pangalapan poda. Ala dihaporsai do aka sirah hangoluan naung godang di daina sida. Memang horong ulaun ni akan netua-tua do mangalehon aka poda. Diturpuk tao namang inang di bagasan sadarion ditulak bangsoido anggo hata ni debata. Molo dipaingot akan natoras aka yanakon namang inang si pataulo do ditulak nasida.
Manang dipasingok dongan iba dia kapar sauran, boy do tinulaki. Alay yang go manulak hata ni debata, odo na bahaya. Ang go manulak hata ni debata, odo na boy gabe bahaya di parnguluan ni Zolmay. Sa sitong na narikot tu na sida do, tu bangsoido di sarihon debata uben na dipaingot na sida. Alay, poha maalus na sida, dang ditangihon. Jadi, ngamardo sa bangso Israelon, takang mo siya. Nga takang na sida, mangasangi mo siya. Idia may tarida. Molo jaka kabuan no namang inang di Jeremia 10 na mayat 10, ujahaw masongono mahatani na sida. Maradopon si Jeremia. Alania haubay dilubahod Jehovah sa luhut jaya nagodang itu hami. Ina. Ahado salah nami. Jala ahado dosa nami akan nakubay kami dopak Jehovah debata nami. Dungi didok nasida do musia di ayat 15 diturpuk tadi bagasan sadarion. Mangasangi. Di dia do hatani Jehovah waroman yan nuaing ninna nasida. Molo dihukum mo namanginang ngagok be salanion. Ngagodang be leleng ni ibana ikon dihurungan alang amar lapis be hasalaan na. Alay masada manginang namangarsahi si Jeremia diturpuk tadi bagasan sadarion. Ubay na dipatolhas ibana muruk ni ibana. Pakilalaan ni ibana. Nahacit na marukil dihilala ibana. Ditiki laho pasahaton hata ni debata tunasida. Gariada songon namar sahit dihilala ibana. Ima diturpuk ta sadarion amanginang. Alay manapatuduhon. Parsitutuon ni si Jeremia maradopon bangsoi ditiki pasahaton hata ni debata ibana. Dihilala ibana do songon nama jamitai dirina sadiri ibana ditiki pasahaton hata ni debata tu bangsoi. Alani molo dang ditangihon na sida do hata ni debata marhite si Jeremia on amang hacit nai. Ayon di nasida ma sogot parhuman. Ido nanaing dihasi holi si Jeremion ubay namuruk ibana, marukil ibana, songon na marsakit di hilala ibana. Aydang lomorohani ibana, bangsoy madabu tu bagasan parhuman. Songon ido hape amanginang nang hita sa luhut na pungo di bagasan tikyon. Molo tapasahat, singot-singot tua kadong at tajolma, aya sa unak sahat do ibana, tu parikiloni. Mula dong atas marjuji ibana, tapaingot, unak sahat do sampai tu namar utang-utang ibana, gabedang mangan ripena. Manang bolo tapasingot dong pakke helemu bolo laho mar motor ho ditta, laho majamoton ibana doi, asa sehat ibana, ditiki mabuan motori. Alani songonido hape ngolu di jolmao na mangidang, ido tutu. Ibana mangulahon salah non, molo di aibana do alani hasalan nai tangis do ibana. Mangalualu do ibana. Takang do ibana alay dung di aibana hatakangan nai. Tangis do ibana mangalualu do ibana. Mangido tolong do ibana. Ima hajol maon. Alani songonido bangsoon na manginang dihatakangan ni nasida mabuan nasida madabu tu bagasan parukilon. Gabe dia mah naparjolo di dok. Dang jadi hamu muli dohot mangoli jalan marianakon. Dungi ikon mate marsikor do hamu ina. Dapat tuluhon marmate yang makan na met-met dohot akan na magodang. Dapat tuluhon moru mabegemu na suara ni olopolo. Baik kok kamu jua manginang. Bulu seolan natangis sita. Isot do hita martangiang yale seolan natangis sita. Dang adong hariburon. Dang adong lasni roha. Batu dia nama ngulut tahun. Dungi muse terakhir ma dibolok kemba nasida tutano naso tumadda nasida ima habuangan Babel. Alania hamai saluhut na amanginang. Dang adok kapena holip sada pe sian jolo ni debata. Di pakatayon di pangalahon ni jolmai ganupari ibana marulaulaon. Dang adong na holip sian debata. Nuaing pe di boto debata doa di bagasan rohamu na manginang. Hati do dipikir hamu nuaing sidung sianon tu dia manang mga siang ate. Manang sidung sianon aha mamuse ulau kuate.
Manang sidung sianon tu dia mau markobor rap dong aku ate. Sudedo takas disigati debata di bagasan rohani jolmai. Alani dak tahu sadape siak kita amanginang margait-gait dia tak taringo tu hapor siaut tabe. Ala debata pe marsitu tu doi bana mangapehon pasu-pasunai tu ganup pita marsada-sada. Alai marsitu tu dotong marnida aka pangalahon asoture ikon diuhum do asa dipauli aka jolmai. Alani amanginang sian turpukon nung ngarabe boita hilala betapa frustasinya seorang Yeremia menghadapi tugasnya yang tidak didengarkan. Saya makatai ibana pasingoton lamanarihon nasida ale dang ditangihon bangsoi. Ubanda muruk ibana di ayat 12. Oi habang sani hamuliaon hati bon sian mula-mula hajong-jongan ni habadiaon nami. Habadiaon nami. Alesa sitong na posisi nasida nuaingon dak songoni be. Ala yudut na ahama diokuhon si Yeremia manginang di ayat 10 tolui. Ale Jehovah hodo pakirimon ni Israel. Ale didokon ibana ma saluhut akka namanadikon ho gabe tarurak akka namarbalik sianau iko tarsurat gowarna tutano ala tinadikon nasida mual ni aek hanguluan ima Jehovah. Hurian itu hata na inaholonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Amanginang molo nauktajalo sada-sada ulaw kape di tonga-tonga ni ngulut taon. Rasudedo hita makirim boy taulahon ni sadenggan din ni denganda. Molo boy unang adong nasalan yan, perfect man yan. Asalas rohani jolma, mida ulaw-ulaw tai, ulaw-ulaw ta nadengkani. Alay jolma do hita, namar kakurangan. Sude do hita, boy mangulahon sala, diganup aka ulaw tabe amanginang. Alay nang pemarhahuranga kita dang boy tapake hahuranga tai gabe mangorui parsitutuota majalo ulaoni mangulahon ulaoni. Jadi molo tajaha manginang turpuk tao di ayat 10 hacit di ayat si Yeremia tertekan ibana alai ulaon na doi. La boha ikon ulahonon na doi. Acit di ayat ibana tertekan ibana alai amanginang ido habanggaan melihat Yeremia bohama di bayan ibana di si tarida do di ayat 10 nomia manginang naso mamitori diri do si Yeremia dang dipatipo-tipo ibana dirina di ulaon na pinasahat ni debata tu ibana nang pemuruk ibana alay dang di pitori ibana dirina ayolo do songoni ate amanginang say hira na tipa-tipa tunaburju aka ulaw ni tipa-tipa tunaolo mula-ulaon. Nga ketua ibana, sekretaris, bendahara, merangkap madibana sude tolu nang ulaw ni. Hape saya diida dongan na sesip, godang komentar na, ale ulaon na pabayanan na dangadong, padapot na pedangadong na dengkan. Alay di bagasan turpuko na manginang barhite turpuk tao di palawas dohita, molo adong nanaing marungutungut, tak palabuha. Molo adong nanaing muruk, dak palaboha. Molo adong nanaing sipabuamu, nasolot di bagasan roham, dak palaboha, pabuah may. Alay dang jadi sadape siak kita, nama mitori dirina, napatibo-tibohon dirina, siyan aka ulaon, naung diulahon ibana. Unang madabu, aka jolmai itu bagasan dosa. Maka tidak boleh ada yang sombong akan tanggung jawab sebesar apapun yang telah disampaikan kepadanya. Ala molo disukku namangidang tuhita saluhutna ganup dorado kita ulaw tabe dison manang anong pensiun pay. Ale bolo disukku tuhita isedo hita bertanggung jawab di akka ulaw taya manginang. Bolo di kantor ba adong bos kantor ate direktur. Ala guru dua manginang berarti itu menteri pendidikan mau. Ala padita dua tu eporus mau bertanggung jawab. Alai lobi siani ya manginang.
na tumibo siyan hita jol maudo si pelehonota aka ulautai. Alani tu debatado hita bertanggung jawab siyan aka ulautai amanginang. Ido bayan bolo naik tabain sa denggan di denggan na itap ni natolap ni gogota taulahon tapelehon na tu debatadoi sa luhut na. Alani molo muruk kamu pabuwa. Molong na solot di rohamu na pabuwa dak palabuwa. Alayunang lupa. Ikototong do hita hot di ulaon tanggung jawab nang tajaloy. Alani do hurian itu hatta na nolonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Naso jadi hape sumurut aka ulaon muna denggani amanginang. Gariada torut conot tamai. Ai ido na hinalomohon ni debata ula honon ni jolmai. Patudu honon ni jolmai di ngoluna si ganupari. Ido pai moladong suku-cukun tuhita amanginang. Buasa saya holandau mula-ulaun, buasa saya holandau mula-ulaun. Ya dong aku dang dohot mula-ulaun. Nita amanginang. Dakkea akan malas nalosok rohana. Dakkea akan hurang denggani. Nagabe fokus utama ni hala Kristen laho marhapor siaon. Dakkea aka ulaun nada akan nasodenggani. Gabe fokus utama ni akan naporsiai. Laho mangulahon tanggung jawab na di bagasan ngoluna. Alani i amanginang. Ulahon ma. Naboy di ulahoko. Dapat dua hon amanginang ditikki mahol. Ulaoni sipata gabe jut dorohata. Ala say hirana sumar parbue aka ulautai. Ale songon nanidok ni hata ni debata do amanginang dangadong na holip siyan debata. Ahape na boy taulahon di bagasan ngulut taon. Molotung pe ikon jut rohata sipata. Alay sotung ubal gajut ni rohata siyan tanggung jawab ta. Sotung ubal gajut ni rohatai siyan partangiangot tamaradopon debata. Ayak kajol masih songonod do na mangulu di bagasan pakirimon. Molo martangiang ibana, molo mula-ulaw ni ibana, dak sala alamat ba ibana pasahaton. Ay tu debatado di pasahati ibana, dak tu dong ajolma, na parjolo sahali di ulaho di pana. Alanido amanginang hurian itu hatanay na olonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Boido taatu siya manginang hatchit ni pakilalaan ni si Jeremia on. Alay mangido hamamalung do ibana dohot pangurupion tu debata mangadopi akan namasay. Di ujung ni ayat 10 patia manginang didokdo ay hodo puji pujiyoko. Patuduhon na debatado di pangasahon si Jeremia di bagasan hasusaanna. Na debatado di pangasahon ibana di tiki mangay na haciti ibana di bagasan nguluna amanginang. Alana molo so debatabe ta pangasahon dia na majabarta. Ay siya nido hita mangulu. Debatado mual ni hanguluan. Molo so terhubuk kita dohot ibana gabe ise nama. Jadi bolo adong di idahamu amanginang na marmeam layang-layang. Kaniko di tio ibana do bonang na di tangan na. Alay layang-layang na digijang. Iko di ida ibana do sipata tu gijang, jala iko di ida ibana do sipata tu toro. Ikon madok moliate do ibana tu debata, iko di ida ibana do nungati kos pangalahokon, hobar tu lo moniroka di debata manangdang. Iko di ida ibana doi. Ay soado ngambe amanginang debata do na mga lehon mual hanguluan tu hita jolma. Molo arta ni huriaon, akain pentarison, akatanot taon, sertifikat hak milik na adong do. Isi na punasa HKBP Cijantung. Alayang gohita, sertifikat tay di debatado, ditiki pa di dioni. Ido tadata gabe napuna ni debatado hita, jala siya nibana do hita boy mangolu. Holan siya nibana do hita boy majalo hangoluan, alani molomian do debata di tonga-tonga di ngolu ni jolmai, mangolu maibana. Jala tardok namate do akajolma molosomian ibana di bagasan debata. Dungina parpudi amanginang di ayat 10 alui. Dung dipatolkas si Jeremia akajut ni rohana di boto ibana do dang haabatan ibana anggorimas ni Jehovah. Molo uhumi ikon mardalan ninna debata ikon mardalan do anggo uhumi. Molo ikon uhumi na magabe dalan ni debata
asa pabuahon na mardosa do taulahon. Takkang do na taulahon. Alani ikon mardalan do anggo paruhumani. Gabe saut mabangso Israel madabu tu bagasan dosa tu hatakangan nai di buan manasida tu habuangan. Huria ni tu hatta. Di padan nai barwa manginang Kristus do namang gobarhon si songonon. Namangalehon haluawon tu hita. Namanuhuk uhum dosa tu ganup colma sian panobusion marhite hau pinarsilangi. Ido bait tubu aka pakirimon na mangulu di aka jolma na mangae na hacit. Tubu mapakirimon na mangulu na di bagasan parsahiton ibana. Tubu mapakirimon na mangulu molotung pa ikon na maol di adopi ibana di bagasan nguluna. Ay idaon na masilang ni Tuhani. Ngaku macit hape dao ubalga Kristusi manaon dosaki. Alani itap ni natolap na boy huulahon di bagasan nguluku ikon boy do huulahon. Goar ni mingguta sa daryo na manginang Septua Gesima, 70 ari adorang sohaheon. Atong, bolo 70 ari siyan sa daryon adorang sohaheon. Dison mahita manginang sahat tu paskah anon marningot, jala paingot-ingot muse, habebernit ni hacit ni Kristus, manaon na haciti di hau pinarsilangi, asa sahat haluaw ni tuhita ganup marsada-sada. Atong aha do manginang naboy ulahonomu siyan 70 ari ke depan. Aha do naboy patupaomu amanginang molo ringgas roham, molo rade roham. Ulahon ma nadenggan di bagasan na 70 aryon. Jala catat majoy boladong almanak muna. Catat majoy boladong di kalender muna. 70 ulaon na denggan itap ni natolap ni gogo muna patuduhon na dohot duau manaw na bernit ni Kristusi. Manuhuk silang ni Kristusi. Ubay na hupestahon. Ari paskai 70 ari ke depan rap dohot debata. Amen martangiang mahita. Maulia tema ali Tuhan debata amanami. Totong doho ali Tuhan paingot-ingot ngulu nami na mardosaon. Asa unang hami lalap di hadosaon nami. Unang lalap hami di ulaw nami nasotore. Alay lam olo mahami paibaruhon diri nami ganupari. Maulia tema ali Tuhan debata hatam na badiay na kutangyo kami di bagasan tikion. Di paingotoro kami ali Tuhan songon si Jeremia. Na burju rohana disuruho pasahaton hatam na badiay. Atong bain mahami ganup marsada-sada ali Tuhan songon si Jeremia. Na dohot pasahaton hatami tudongan nami jolma. Na ulo kami pasingoton ganup marsada-sada. Asahot tami rap mardalan di dalanmu na padiay. Atong ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Martangiang dohami tuho ali Tuhan tuaka dongan nami na di bagasan parsahiton. Lehon mahamalumon tu nasida ganup marsada-sada. Marhite akasipanganon si inumon nang ubat na pinangan nasida. Pasu-pasu maka tenaga medis na mangurupi hamamalum nasida. Pasu-pasu manang aka keluarga manang sisolhot nasida bea le Tuhan. Laho mangurupi hamamalum ni nasida saluhutna. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Lam paso-paso mahami ali Tuhan di na makanguluhon hatam na badiyay. Unang be hutangi hok kami tabba dongan nami nahona RPP. Gabe sada jamita may tuhami sa luhut na amanginang. Gabe sada jamita may tuhami sa luhut na lahu patuduhon na ikon huulaw kami do hatami di bagasan ngulu nami. Na ikon huhanguluho kami do hatami di bagasan parsauran nami. Asa hami pe ale Tuhan boy gabe jamita na mangulu tua kadongan nami. Ale Tuhan debata amanami. Sa luhut program pardalanan di Huriamon. Upasa tami matutangamu na badiyay.
asahoma na manguluhon, jala na mabuak kami di akaulaon pakubasyon na muli muse tu ari-ari na mangihut. Ale Tuhan debata ama namin na di banua gijang. Suang songoni ale Tuhan amang padita resot, amang padita arjunsah, dohot rombongan na kunjungan Tuha KBP Tanjung Priuk. Upasat kami matuho na sida sa luhut na ali Tuhan. Asa hipas-hipas di pardalanan. Marsaor di bagasan dami dohot las ni roha. Jala mulak tu inganan na sidabe. Anon di bagasan las ni roha dohot hahipason. Atong upasat kami mangulo namyo tuho ali Tuhan. Se sama dosa namin nagodangi marhite Kristus Jesus. Martangia kami tuho. Amen. Marede mahita huhut papunguhon pelean na paduahon. Suti duri bagani
tatangya koma peleata. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut sileo-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasat tami masian na nilehom mitu hami pelean nami tuho, say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa uparhasya kami peleanon pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam utadahami godang ni seleho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaumu, say saut molomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorohon ma damena tutodim. Horas madihita saluhutna. Boleh. 128.